Shunyo bai shunyo no jug khai shunyo de, ADC nirbachon pore nuknai hinwi sakha ble bobo. Kintu ang khai sao, je a kok sanai, bo asole ongko de rwng, abo khe ang proshno hai se. Kono ongko kwrwng borok shunyo bai shunyo jug de hinba hai se. Abo kun din jug se khaini hai se. Shunyo bai shunyo no bak bo khaini ya, jug bo khaini hai se. Bo udahoron rwphan ta, tei kisa kaham rok khai, dui bai dui jug khai chakta manan ta hin sapan khabi gamung hai se. Kintu shunyo bai shunyo no jug khaimani, abo kuno gonit sikha gwnang borok bo jug khaiglak hai se. Abo ahaino borokno chikon khaina thangtani sak monchoni bakhlaijak ting phainai rok morokno hai se. Moncho saka tongkhai achukna kwrwngna nangnai. Moncho saka achuk achugwi jodi mokol phlik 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 khai 1 second bo pas bar phlik khai, mobo phlik se gamle hini hinjaknai hai se. Moncho o achuk khai neta hai achuk di, jatino sondesh di, thansa khai di. Shunyo bai shunyo jug wngya takhuk. Tini nwng MP wng mano, khwna waisa bo moncho sakani phwrwi khai ex wngkhana kwlai se. Ang bo MLA wngjak le, jonogon vote riya wngwi tini ex MLA wngo hai se. Khwna montri rok, mohamontri wngo, MLA ni ex MLA wngo. Norok borok socheton mangnai.